Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in lunglawm in kan i don hna. September na 20 zinglei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac ralkap zakhatnak tlawm lo kanmah sinah an rak i dor cang tiah AA nih cun a thanh. Taindawng Bioha sakhan i tel in sac ralkap sakhan cheukhat pawl hna cu kan lak khawh chap ṭhan cang tiah AA nih cun a thanh. Pating tilawng dinhnak hmun in Rohingya minung 31 cu tlaih an tong timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut colh ko hna lai. Sac ralkap zakhatnak tlawm lo kanmah sinah an rak i dor cang tiah AA nih cun a langhter. Rakhan le Chin ramkulh Palawa peng ah AA sinah hin sac ralbawi i tel in ralkap minung zakhatnak tlawm lo cu an rak i dor cang tiah AA nih cun September ni 19 ni ah press conference ah cun theihternak a tuah. Atu lio kahdohnak a chuah hnu ah hin a tam chin an rak i dor hi a si i hi hnu pinlei zongah hin i dor dingin kan sinah pehtlaihnak a ngei cia sami zong hi an um cang tiah AA lei chimphuannak nawl a ngeitu Khan Tu Khah nih cun a chim. Kahdohnak a chuah hlan ah hin a rak i dormi zong an um i kahdohnak a chuah hnuah hriamnam he a rak i dormi hi an tam deuh tiah a chim chih. Atu lio ah hin AA le sac ralkap karlak ah hin kahdohnak a fah rih caah khatlei le khatlei karlak ah hin kaphnih karlak ah i phihkharnak zong a um tiah a chim. Rakhan ram Mawngdaw peng chaklei ah hin a luancia July thla thawk in khan sac ralkap le AA karlak ah hin kahdohnak fak ngai in a chuah caah Yate Tawng, Tawngkauh, Myo-U peng chung hna le Chin ramkulh chung tiang hna zong ah hin kahdohnak aa pe. Tandawng Byoha sakhan i tel in sac sakhan pawl hna cu kan lak chap tiah AA nih cun a thanh. Rakhan ram, Myanmar, Bangladesh, India ramri ah a ummi sac ralkap pawl hna cu i an umnak sakhan pawl hna cu kan lak, kan lak khawh tiah AA nih cun a thanh. Chin ramkulh Palawa peng Hamada khua thlanglei, nichuah thlanglei le Jateh khua nitlak chaklei hmunhma pathum hna ah AA le sac ralkap nih AA pawl hi sac ralkap pawl nih vanlawng hriamnam ngan le vawlei lei i fonh in kahdohnak an tuah hna hi thlakhat renglo a si cang. AA nih Rakhan Palawa ah ummi sac ralkap sakhan cheukhat hna cawlcanghnak lam pawl hna cu phihkharnak an tuah hna caah sac ralkap pawl nih an umnak sakhan pawl an cawlcanghnak thir an phorhnak lam pawl hna cu on khawh ṭhan dingin an i zuam ve tiah AA nih cun a thanh. Cucaah AA nih a phih cangmi pawl hna cu sac ralkap nih vanlei in hriamnam ngan in nifatin ti awk in on ṭhan dingin aa zuam nain AA ralkap pawl nih sac ralkap pawl hna cu an phih khar lengmang ko rih hna tiah theih a si. Rakhan Bangladesh ramri i a ummi mengtung 40 pawngah sac ralkap sakhan cu thlakhat leng hi AA nih a phih hnuah 2022 August na 31 ni ah a lak khawh tiah 2022 September na hra ni ahcun LIB 352 i sakhan cu AA lei nih hin a lak chap. Cun sac ralkap i Tantawng Byoha sakhan zong thlathum leng a phih hnuah AA nih a lak khawh i sac nih ramri umnak sakhan tampi hna cu a thlah cang tiah theih a si. Butalim peng Ongchanta khua ah sac ralhrang pawl cu lut in mipi inn pawl cu an khangh dih pinah tualchung mi mino pahnih zong an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Butalim peng Ongchanta khua cu sac ralhrang pawl nih September ni 18 ni ah i thawk in an lut i phungki sianginn a tel in mipi inn pawl hna cu khua ning ti awk in an khangh dih tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. Sac ralhrang pawl cu September ni 18 Zinglei suimilam paruk hrawng ah hin hriamnam ngan kahpah in ka chungah hin an rak lut. Zeihmanh maka hrawnghrang zong an kahdohnak zeihmanh um loin an rak luh hi a si i sac ralhrang pawl nih khuachung hi hramhram in an rak luh hi a si ko. Zinglei suimilam panga hrawng ah i thawk in phungki sianginn i tel in khuapi ning in mipi inn pawl hna hi an khang. Tualchung mi mino pahnih hna zong hi sac ralhrang pawl nih cun an tlaih hna i khoika i an kalpi hna ti zong kan thei lo. Mah an tlaihmi mino pahnih hna zong hi PDF chungtel zong an si lo tiah PD tualchung mi pakhat nih cun a chim. Ongchanta khua hi mipi in inn zali inn sawmli hrawng umnak khua a si. Sac ralhrang pawl nih hin mipi inn pawl an khangh hna i khuachung i ummi dawr chung hna zong i ah cun lut in eidin tirawl ei awk ṭhami pawl hna cu an ei i maka dawr pawl zong cu an khangh ta ve hna tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim chap. Sac ralhrang pawl cu khuachung ah hin an rak luh i PDF pawl volhpemhnak ca pawl hna cu khuachung ah hin hmunkip ah an ṭial ta. Mino pahnih an tlaihmi hna zong hi atu tiang an thawngpang kan thei kho rih hna lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Yisacu peng Yilecun khua i ummi mipi eidin tirawl pawl hna cu sac ralhrang pawl nih hin an hraw an khanghpiak dih hna. Makwa ramṭhen Yisacu peng Yilecun i ummi Milawng Cun khua le Yilhia khua hna ah ummi mipi eidin tirawl pawl hna cu September na hlei na ruk ni in i thawk in na hlei nga tiang sac ralhrang pawl nih luhhnawh in an hrawh an khanghpiak dih hna tiah tualsung mi hna nih cun an chim. Sac ralhrang pawl cu September na ruk ni le na sarih ni ah Milawng khua ah hin an rak lut i mipi eidin tirawl pawl hna cu an hrawhpiak hna pinah September na hleili ni le na hleinga ni zongah Yilhia khua ah cun lut in mipi eidin tirawl pawl hna cu an hrawh ve hna tiah tualchung mi hna nih cun RFA ah an chim. Facang hna le an hnah ti sik i tel in eidin tirawl pawl hna cu sac ralhrang pawl nih hin ṭhunsat in an hrawh an rialpiak dah dih hna pinah a kaang lomi a rawk lomi cheukhat pawl hna cu zinan toih riangmang in zinan le datsi toih riangmang in sac ralhrang pawl nih hin mei in an khangh hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Pakhu Yuma in a rak kaimi sac ralhrang pawl hna cu Ṭawngngu PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pakhat a thi i minung pahnih hliam an pu. Pakhu ramṭhen Pakhu Yuma in a rak kaimi sac ralhrang pawl hna cu Ṭawngngu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pakhat a thi tiah Ṭawngngu PDF Ṭeiyin Tung Nga Tungya ṭi hna i rianngeitu hna nih cun Yangon Khatit Media an chim. September na 18 chun suimilam 12 hrawng ah hin Pakhu Yuma in rallam sial in a rak kai thluahmahmi sac ralhrang pawl hna cu Tongu PDF Tayin Tung Nga Tungya Ṭi Takhue Tong hna le sniper ṭangṭi phu fonh hna nih hin timhcia tein an bawh hna i an kah hna hi a si. Hi bantuk in kahdohnak an tuahnak ah ralhrang lei minung pakhat a thi i minung pahnih hliam an tuar. Minung pahnih hliam a tuarmi hi an hliamhma a fah ngaingai caah an thi ko lai tiah Tawngu PDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim chap. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Pakhu ramṭhen Yiṭasi peng in nichuah lei ah a rak kaimi sac ralhrang pawl hna cu August ni 28 zinglei sang ah sac ralhrang pawl ke in rallam a sialtu hna le mipi vengtu ralkap karlak ah hin kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah Tawngu PDF Ṭeihin Tawng Nga Tungia Ṭi i kuttang i rianṭuantu a simi Triple Star phu hna nih cun cathanh an chuah ve. August ni 28 zinglei suimilam 10 hrawng ah hin Tiva in nichuah lei ah rallam sial in a rak kaimi sac ralkap thazaang minung 40 hrawng hna cu ke in lamnaih tein kahdohnak a chuah hi a si. PDF ṭangṭi phu fonh hna lei in hin aa hliammi kan um lo. Kanmah lei nih hin hriamnam hna cu kan puah hmasat ruangah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi i minung pahnih fak ngaingai in hliam an tuar tiah tualchung hriamtlai phu PDF ṭangṭi phu fonh hna sin cun theih a si. Pating khua Suitawng Yan tilawng dinhnak in Rohingya minung 31 cu tlaih an tong. AOD ramṭhen Pating khua Suitawng Yan Tilawng dinhnak hmun in September ni 18 ni zinglei sang ah khan Tilawng mawngtu minung panga hna le i tel in Rohingya minung 31 hna cu tlaih an tong tiah tualchung mi nih RFA ah an chim. Sahle mawngtu minung panga i tel in kum 18 tang ngakchia pakhat, Rohingya pa minung 19, nu minung 12, an zapi minung 31 hna hi an tlaih hna tiah humhimnak caah a min chim duh lomi pakhat nih cun RFA ah a chim. Mah an tlaihmi pawl hna cu September ni 19 ni zinglei sang ah khan Pating khua thong ah an kalpi hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Mising khua palik sakhan cu luhhnawh in an kah caah palik minung pakua an thi. Mah a thimi palik pawl hna cu sac ralkap pawl nih anmah an malu caah tiin an tantakmi chungkhar sinah tangka thong 30 cio an pek hna. Sakan ramṭhen Palawa peng Mising khua i ummi palik sakhan cu September na 18 zinglei suimilam 5 hrawngah a min theih lomi hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah palik minung pakua an thi i mah an thimi an tantakmi chungkhar pawl hna cu sac ralkap pawl nih an lu man caah tiin tangka thong 30 cio an pek hna tiah theih a si. September na 18 zinglei suimilam 5 hrawngah Mising Saimpiah palik sakhan in a thimi hna palik minung pakua hna cu sac ralhrang lei rianṭuantu a si mi Kalay District Yaye Yehmu a simi Ciwin cu rak phan in mah a thimi chungkhar hna hi tangka thong 30 cio laksawng a rak pek hna hi a si tiah theih a si. Tensi peng Ingkauhka in a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu nikhat chung lawngah voi thum tiang kah an ton caah ralhrang lei in minung 20 renglo an thi. Sakan ramṭhen Tensi peng Ingkauhka khua in a rak chuakmi sac ralhrang pawl hna cu nikhat chung lawngah voi thum tiang kah an ton caah ralhrang lei in minung 20 renglo an thi tiah Quarreler Webfire KPK hna nih cun cathanh an chuah. September na 17 zinglei suimilam 7 le a cheu hrawngah Ingkauhka khua in a rak chuakmi sac ralhrang pawl rallam hna cu Quarreler Wire KPK, Teze Silent Tiger, TSR, PLA, TCR, FPLA, Teze Tiger, Nan Star, Tayin Chau, Tayin Si, Tayin Tase, Tayin Se Chau, Tan Si, Peng Pakha Pha Phu, Pala Phu hna i bawm in an kahdohnak an tuah hna hi a si tiah an langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in an hriamnam ngan hna le an hriamnam hme hna cu ṭangṭi phufonh hna lei nih hin an lak khawh i sac ralhrang lei in minung 22 an thi i minung tam ngaingai hliam an tuar tiah tualchung hriamtlai phu hna sin cun theih a si. Tapeicin khua i ummi Milin Yung sui rian ṭuannak humhimnak a lakpiaktu sac mawṭaw cu PDF nih an kah caah Bu Hmuh Myo Min U Ayakhan bu pakhat le mawṭaw mongtu hna cu an kah thah hna i Makat chung i ummi an meithal tam ngai le hriamnam hna zong an lak piak hna. September na 18 zanlei suimilam 5 le a cheu hrawngah Mandalay ramṭhen Pinulun District Tapeicin peng Chonchi khua nichuahlei i ummi Milin Yung Syrian ṭuannak cu himhimnak a lakpiaktu sac pawl hna cu hi bantuk in kahdohnak an ton ruangah hin an pathum ningin a hmun ah an thi colh tiah theih a si. Maka i an pathum in an thih lawng siloin an hriamnam hna zong an lakpiak hna. Mah an hriamnam an lakpiakmi hna hi MA3 meithal pahnih, MA1 meithal pakhat, 5.56 meithal kuan, kuan 4 le kuan 13, Namama meithal kuan, kuan 13, Ina bom, bom lungriat, 5.56 kuan bawm pahnih hna hi an lak khawh tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chum tual ah cungzing nu aw. hruai ṭhan law tleng khat ṭhu vanva bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik cun e kan kir ṭhan lai.